Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTube, jumpa lagi dari YouTube Bersenian Mages. Kali ini saya berada di Desa Njeh Purapah. Ini ikut Jombang. Dan saya akan mengeksplor sebuah peninggalan Belanda, yaitu Jembatan Geladak. Jadi jembatan ini masih difungsikan ya. Entah sudah berapa tahun ini ya jembatannya. Tapi ini ada tulisan ya yang dinamakan sumber mata air. Oh, di sini ada sumber mata airnya ya, Lur ya. Jadi saya nanti akan mencari sumber mata airnya. Ini yang dinamakan Jembatan Geladak itu. Kita lihat dari sini ya. Ini peninggalan Belanda ya. Peninggalan Belanda yang masih difungsikan ya. Kita akan coba melewati. Kenapa kok dinamakan Jembatan Geladak? Karena kalau kita lewat di atas jembatan itu pasti bunyi geludak nih ya. Loh, ternyata sungainya wijo ya. Berlumut nih sore kok. Oh, apik Lur ya. Gak umum ini api ya. Ini ya, kayunya tebal sekali ini. Kayu yang sudah puluhan tahun mungkin ya ini ya. Masih kuat nih ya kayunya. Dan besinya yo. Ding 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 ding. Kalau kita lihat ke bawah, ini kok bediding ya. Bediding sekali ya ini. Wah, sangat indah sekali ya. Ya. Ini sungainya, bawahnya itu enggak endut, ini seperti batu ya bawahnya itu ya. Mata airnya di mana ya? Nanti kita akan mencari mata airnya ya. Jembatannya ini loh, kok masih kuat gitu ya. Padahal ini sudah ratusan tahun. Oh, nggak ada mungkin puluhan tahun mungkin ya. Ya. Ini geludak-geludak kalau lewat. Cuma ini saya lewatnya itu temek-temek ya, nggak berani. Wedi aku. Ya. Nah ini ya. Kira-kira panjangnya tadi kalau tidak salah sekitar 30 meter ya. 30. Iya, 30 meter. Ya. Ini ya, kita lihat dari sini ya jembatannya ya. Peninggalan Belanda yang masih difungsikan. Dan besinya itu berkaratnya itu lama sekali ya. Padahal ini kena panas, kena hujan dan kena dingin. Ya ini di sini udaranya kalau malam ya udah dingin ya, adem. Ya. Nah, ini besi. Belum pernah dilihat. Ini asli apa adanya. Kita lihat ya lagi ke bawah ya. Kita harus hati-hati ya. Loh, ini yud ya. Ini sudah yud ya. Loh. Kita nggak boleh bersandar di sini ya. Takutnya ngelempang nanti ya. Ya. Ini mampu menahan berapa kampung ini? Ini tuh kalau malam pasti banter suaranya kalau ada orang lewat, gludak gitu ya. Jadi ini dinamakan Jembatan Geladak. Ternyata itu ya asal mulanya dinamakan Jembatan Geladak. Jadi kalinya itu, jembatannya itu kalau dilewati berbunyi gludak. Aliran sungai yang sangat bening sekali ya di bawah itu ya. Ini kita nanti akan turun mencari jalan turunnya ya. Oh my god, indahnya. Dan itu habis longsor ya, kelihatan putih itu ya. Karena kemarin musim hujan, jadi
jadi agak longsor. Ini tebelnya ya, atau kita lihat tebelnya kayunya itu ya sekitar 10 cm ya. Tebel sekali ini kayunya dan panjang. Ini saja tidak kropos, orang bubuk, orang dipangan rayap, ya orang dikrokoti totor itu. Ini sangat kuat sekali kayunya ya. Untuk pergi ya. Keluar masuk hutan mungkin hanya sekedar mencari. Ini jalan satu-satunya ya. Ini jalan satu-satunya. Dan sungainya itu mungkin itu banyak ikannya ya di bawah itu ya. Kalau kita ke sana itu mungkin banyak ikannya ya. Ini saya masih bingung lur. Ini turunnya lewat mana? Saya mau coba melihat dari bawah ya. Jembatannya sebenarnya. Mungkin kalau kita lihat dari bawah itu sangat bagus sekali. Loh, dengar suara burung perenjak, cet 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 gitu ya. Agar terlihat ya, keindahan alam yang sangat perlu disyukuri ya. Nah itu teman saya yo, lagi keleson, itu sudah mbadok dia. Itu mungkin tidak sarapan tadi ya. Itu kancanya kok tidak ditari, ditawani, diuntal dewi. Bahasa Jawanya nguntal. Lah iki mang dibontot nopo sih tak diloke lawopo. Yo ngene iki enake lho blusukan nang hutan. Nek bontot yo ngene iki nek delok niki mangan. Lho jangan asem lur. Wah asin iki. Lho. Asin purba iki. Oh enak saweger. Saweger mari ki aku ya tak mangan yo. Ini jalan turunnya lewat mana yo? Sakjane lewat nisor wapi. Lu muter-muter ya. Sumbernya nang ndi sumbere? Kali. Wes, Bu. Bojonegoro. Loh. Jadi sungainya itu mengalir sampai antar kabupaten, antar kota ini ya. Dari kota Jombang kemudian ke Bojonegoro. Ini cuacanya sangat panas sekali ya. Udaranya kelemun-kelemun ini. Ya. Ini kalau kita teruskan wah beliur saya. Jadi saya mohon pamit ya, sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum.